بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك في كتاب الله وسنة رسول الله والدلالة على الخير ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه الفوائد المختارة لسالك طريق الآخرة المستفادة من كلام الحبيب زين بن إبراهيم بن سميط، إلى أن قال: باب حقوق المسلم. إلى أن قال: بر الوالدين. حكاية في بر الوالدين. Para tarètan, nerrossaghi pelajaran sè 3 bulân tapongkor. Oh, kok ghi' enga' sampèyan. 3 bulân nè, ha? Tadâ' majelis sè palèng ngadâ' penotopan kecuali Burda rèya la. Mokan palèng modi. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga', yu, napa' kamma, yu? Ha? Napa' kamma, yu? Napa' bab birrul, enga'. Abhâktè dâ' ka orèng. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الابن البار لا يدخل النار، والابن العاق لا يدخل الجنة. من مات وهو راض والديه لم يكن بينه وبين الأنبياء في الجنة إلا الدرجة. ومن مات وهو عاق لوالديه لم يكن بينه وبين إبليس في النار إلا الدرجة. Èdhâbuwâghi olè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Beliau tarètan adhâbu, ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona, al-ibnul bar. Al-ibnul barru, ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona, la yadkhulun nar, ta' kèra maso' naraka. Ta' kèra maso' naraka. Wal ibnul aq, bân ana' sè dhârâka dâ' ka orèng seppona. Ana' sè korang ajhâr dâ' ka orèng seppona, la yadkhulul jannah, ta' kèra maso' sowarghâ. Pon èsebbhuttaghi 3 bulân sè tapongkor, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ngala. Meskipun abâ' ama'siyat dâ' ka Allah, kèng mon orèng seppo ridho dâ' ka abâ', Allah ngala, Allah noro' ridho. Kèng mon abâ' samalem tahajjud, samalem kalowar pèssè M-M-an, triliunan. Tapè orèng towa èsakè'è tarètan, meskipun sampèyan ollè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah, kèng orèng seppo ta' ridho, Allah noro' ngala ta' ridho. Mangkana tarètan, ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppo nèka ta' kèra maso' naraka, pastè maso' sowarghâ. Ta' kèra. Neng hadis sè laèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu tarètan, sèrana orèng yang meninggal, من مات وهو راض والديه. Orang yang meninggal dalam keadaan orèng seppona nèka ridha. Mon can Madhurâ nèka bânnè ridho, ridha. Ridha. Rèng seppona ridha. Ridha dâ' ka ana'na ka'dinto tarètan sobung derajat antara orèng tersebut, ana' sè abhâktè tersebut dâ' ka para anbiya, derajat pagghi' neng sowarghâ, kecuali karè saderajat. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nèka tarètan bâdâ neng attassa saderajat ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona. Sabhâligghâ tarètan ana' sè bângal, sè angko, nokola, nyentakan, bânnya' nontot dâ' ka orèng seppona, ta' onèng kabâdâ'ânna orèng seppona dâ' remma, sè pentèng dhiyâ padâ bi' ca-kancana. Meskipun dia menyakiti orèng seppona tarètan, ka'dinto tarètan pagghi' neng naraka, ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sobung jarak antara dia bân iblis kecuali sèttong, para' salevel bi' iblis. Ana' sè bângal ka rèng seppona nèka berarti sè para' padâ bi' sètan. Para' padâ, para' padâ. Mangkana tarètan. Èdhâbuwâghi jhughân oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Bâdâ hadis sè ghulâ bi' empèyan apal, "Birru aba'akum tabirrukum abna'akum," nyarèya bâ'ân bhâktèna rèng seppo, nyarèya bâ'ân ridhona orèng seppo, berbaktilah kepada orèng seppo, tabirrukum abna'akum, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èghânjhâr, èbâles bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana'na bhâkalan dhâddhi ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppo. Pona. Perlakuan kita kepada orang tua bagaikan kita berhutang. Orèng mon aotang pagghun èbâjâr, kecuali dheng-magendheng. Kecuali dheng-magendheng. Tapè tarètan orèng nèka mon aotang pastè, sampèyan berperilaku baik dâ' ka orèng seppona, èbâjâr bi' Allah. Dhâbuna Habib Zain bin Ibrahim bin Semit, orèng sè abhâktè dâ' ka orèng seppona, ollè lèma' kamoljâ'ân. Makna dâri hadis ka'dinto bâdâ lèma' faèdah kaangghuy orèng sè abhâktè dâ' ka orèng seppona. Lima keutamaan orang yang bhâktè dâ' ka orèng seppona. Sè partama, lanjhâng omor. Ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppo nèka lanjhâng omor, bhâkalan notot. Sampèyan tergantung sampèyan. Apakah sampèyan nèka abhâktè dâ' ka orèng seppona sampè' masa remaja saja, atau masa dewasa, atau sampè' usia lanjut? Maksodda lanjhâng omor, mon abâ' nèka abhâktè dâ' ka orèng seppo sampè' abâ' nèka usia lanjut, mandhâr moghâ orèng seppo sè ghi' bâdâ èpalanjhângnga omor bi' Allah. Sehat wal afiat, lanjhâng usiana, bânnya' rejekkèna. Mon abâ' nèka abhâktè molaè dâri remaja sampè' dewasa, bahkan sampè' abâ' nèka towa. Maka omor abâ' ka'dinto tarètan ta' kèra pandâ', pastè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpanotot ana' abhâktè dâ' ka abâ' sampè' abâ' nèka towa. Paham, ghi? Èpalanjhâng omorra bi' Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', orèng mon abhâktè dâ' ka orèng towa. Orèng mon abhâktè dâ' ka orèng towa ka'dinto tarètan, pastè andi' ana'. Pastè andi'. Lho, èbâjârâ dâ' remma, mon abâ' nèka abhâktè dâ' ka orèng seppo. Mon abâ' ta' andi' ana', sapa sè abhâktè ka abâ'? Paham, ghi? Pastè andi'. Pastè andi' ana'. Bânnya' tarètan orèng ka'dinto. Bisa traveling ke barat, ke timur, pèssèna bânnya', wa'-duwâ'ân, bânnè honeymoon ka'rowa. Aproduksi kèng ghi' ta' èberri' bi' Allah. Bânnya' hartana tapè ta' andi' ana', nèstapa jhughân. Bâdâ orèng ta' andi' pèssè kèng ana' nyeropot nga' marmojhi. Ah, polè ollèna corona jiyâ. Pas ngoca', "Dâ' remma polè, Bib, kalakowanna tadâ', Bib. Anu, lockdown, arèya totop, èbâtessè la bu-ibu nèka ganggu." Dhâddhi teppan corona nèka tarètan angka kematian bi' angka kelahiran. Orèng sè matè bi' orèng sè nglaèrraghi, bânnya'an sè nglaèrraghi. Ta' mandhi coronana. Allahumma shalli ala Muhammad. Pastè andi' ana'. Sè nomer tello', tarètan, nomer tello' ka'dinto hayatuhum. Ana' sè odi'. Abâ' lanjhâng omor, abâ' andi' ana', bân jhughân apa? Kaodi'na ana'. Sempet Abuya ka'dinto andi', anu, entar ka sèttong daerah, Abuya, almarhum Abuya Abdurrahman ka'dinto, tarètan, pernah entar ka pangajiân, ternyata sohibul bait ka'dinto nyamana Odi. Keluarga Bapak Odi. Odi. Atanya Buya, "Anapa empèyan, Pa', ma' nyamana odi', Pa'?" "Èngghi, Bib. Kaulâ nèka andi' tarètan pa'-empa' matè kabbhi. Dhâddhi kaulâ nèka ana' bungso pas bi' eppa' ènyamaè odi'." Ongghu nèka bâdâ, almarhum Buya carèta, Pa' Odi'. Odi'. Ana' sè odi'. Kehidupan anak tersebut. Sè nomer empa', tarètan, birrahum, birruhum. Bhâktèna ana' dâ' ka orèng seppo. Dhâddhi orèng mon ana' ka'dinto tarètan abhâktè dâ' ka orèng seppona, lanjhâng omorra, andi' ana', ana' sè odi', sehat wal afiat maksodda, birrahum, dan ana' ka'dinto bhâkalan abhâktè. Nomer lèma', kibarahum, karna abâ' nèka ngarabât orèng seppo. Sampè' abâ' nèka usia lanjut, usia remaja, usia dewasa, sampè' abâ' nèka usia seppo, maka kaulâ sareng ajunan bhâkalan ngaollè napa tarètan? Bhâktèna ana' sampè' mereka ka'dinto usia dewasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Innallaha ta'ala yujazi man barra walidayhi fid dunya qablal akhirah. Bân ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona, catet, ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona èbâles kabhâghusânna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala selama dia hidup di dunia sebelum neng akhirat. Akhirat laèn. Èbâles neng dhunnya kadhi. Mangkana ka orèng seppo nèka jhâ' rè'-cerrè', jhâ' tong-bitongan. Polana andi' binè raddhin, yè. Pas pèssèna ètegghu' binè kabbhi, adhu. Salang la merri' ka emma'an sè binè nyerongo, adhu. Sènga', Bu. Mon lakèna sampèyan matoro' pèssè ka sampèyan, berri' kèya mattowana. Berri' kèya. Cari jalur napa? Kelancaran rejeki dâri kamma? Dâri mattowana sampèyan. Berri' kèya karo. Bo, kaulâ kan binèna, Beb. Arowa kan ghun emman, bo. Mon tadâ' emman, lahèr dâri dimma? Bâ'ân kan mèlo nyamana, la tao alako, la tao dâ' iyâ. Ayo, Ma. Oh, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâ'ân kan emma' malolo, bâ'ân kan emma' malolo, bâ'ân kan emma' malolo. Orèng lakè', selama orèng seppona nèka ghi' odi', bapa' ibu'na ghi' odi', orèng lakè' nèka wajib abhâktè ka orèng seppona. Orèng binè' wajib jhughân, tapi dia dituntut untuk mendapatkan ridho suaminya. Selama orèng lakè' nèka bâdâ bapa' ibu, jhâ' larang untuk abhâktè. Karna napa, tarètan? Bhâktèna lakèna sampèyan, suamina sampèyan, dâ' ka ibu'en, ka'dinto, tarètan, bâlessan pagghi' ana'na sampèyan memperlakukan sè ka'dinto dâ' ka ajunan. Èbâles neng dhunnya. Nèka Habib Zain ta' ngoca' kabhâghusân, ghi. Bahkan kajhubâ'ân. Bâdâ sèttong orèng la ta' kowat. La ta' kowat, ghi. La ta' kowat ka ibu'en. Sukses, sukses, sukses. Ternyata ibu'en sè la seppo ka'dinto tidak terurus karena si suami berbisnis, sè binè' berbisnis, ana'-ana'na sakola, tadâ' orèng, akhèr sè ibu' nèka sabâ' neng panti jompo. Sabâ' neng panti jompo. Sala la èsabâ' neng panti jompo, la orèng biyasa tèdung neng AC, tarètan. Ternyata neng panti jompo ghun, ya, sederhana. Ghuy kipas, tadâ' AC-na. Maka ibu ghellâ' ngèrèm sorat, "Na', minta tolong, Na'. Mon bâdâ rejekkè lebbi, kèrèmè engko' AC. Pasangngaghi AC. Engko' ta' nyaman tèdung. Tako', Na', dhâggi' mon engko' la matè, bâ'ân la towa, bâ'ân èkèrèm dânna' kèya bi' ana'na bâ'ân. Dhâddhi la nyaman kamarra bâ'ân bâdâ AC." Nyaman ta' nyaman? Ta' nyaman, yo. Ma' bâdâ ibu èbuwâng, dâ' emma. Ana' model napa nèka? Sampè' bâdâ neng, mon ta' kalèro, ghulâ maca neng bukuna Habib Novel. Habib Novel Alaydrus. Dhâddhi karna bapa' nèka pon seppo ngetterran, jhâ' ana'na sapa rè, ma' ta' neng-neng sakalè. Bâdâ bapa' nèka ngetterran, pon towa, pon towa. Biasa, pon towa. Ngakana, ketika ngakana, ketika dhâ'âr ka'dinto tarètan, ta' sengaja pèrèng nèka ghâggâr. Pecah. Setiap dhâ'âr ghâggâr pecah. Setiap dhâ'âr ghâggâr pecah. Subhanallah, ana' ka'dinto tarètan memiliki bidang di dalam kesenian kayu. Dhâddhi pas ghâbây pèrèng dâri kaju, tekka' ghâggâr bârâmpa kalè, ya. Ta' pecah. Subhanallah, sè ana' nèka tarètan, ana' yang memiliki profesi tokang kaju ka'dinto tarètan, nèngalè kaèna ka'dinto ngakan ngangghuy pèrèng kaju, sè ana' nèka pas ngala' kaju kèya maèn thok-pathokan. Thok, thok, thok. Ètanya'aghi bi' eppa'na, "Cong, ghâbây apa bâ'na, Cong?" "Èngghi, Pa'. Ghulâ ngabâssaghi kaè dhâ'âr ngangghuy pèrèng kaju." "Terros?" "Ghulâ ghâbâyâ kèya, Pa'." "Ghâbây sapa?" "Ghâbây empèyan mon la towa dhâggi' malè ngakan ngangghuy pèrèng kaju kèya." Ayo, dâ' remma. Ana' ghi' kènè' bisa bhântang arowa. Èbâles teng dhunnya sabellum akhèrat. Bhâghus èbâles bhâghus, jhubâ' èbâles jhubâ'. Mèla dâri ka'dinto, tarètan, mèla dâri ka'dinto, bâdâ lambâ'. Embuwâ', embuwâ'. Embuwâ'. Embuwâ', embuwâ'. Jhâmanna Bani Isra'il ka'dinto bâdâ orèng matè'è sapopona. Matè'è sapopona atau ponakanna. Sè èsarè dâri matè'è orèng ka'dinto, tarètan, pembunuh ka'dinto terro ollèya bârisan. Karna pamanna nèka soghi otabâ sapopona nèka soghi. Akhèrra èpatè'è, salang la èpatè'è, jasadnya si ana' ghi' buru ka'dinto, tarètan, èbuwâng neng nga'-tengnga'anna jhâlânna orèng. Lantas masyarakat kaomma Nabbhi Mosa sè bâdâ neng Messer kassa', tarètan, heran. "Arèya sapa matè'è orèng? Mayat èsabâ' neng tengnga'an, sapa rèya? Sapa?" Èsarè, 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 èsarè. Ternyata sè alaporan ka Nabbhi Mosa ka'dinto sè matè'è. "Karowa Nabbhi Mosa bâdâ mayat, ta' onèng ghulâ. Sèra sè matè'è karowa? Karowa mangkèn viral karowa." Ternyata karowa. Torè sarè Nabbhi Mosa. "Ana karowa, sapopona kaulâ atau ponakanna kaulâ." Sarè, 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 sarè. Sobung sè onèng. Akhèrra, neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto. Neng dâlem Suratul Baqarah. "Hè Mosa, mon anu dâ' iyâ bhâi la, Mosa, bâ'na kan semma' ka Allah. Ta' osa Malaèkat Jibril, tanya'aghi ka Allah, sapa sè matè'è ana' rèya? Sapa sè matè'è?" Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka ommat Bani Isra'il ka'dinto, "Innallaha ya'murukum an tadhbahul baqarah." "Qalu atattakhiduna huzwa?" Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Terros, Bani Isra'il nèka terlalu bânnya' anu, tarètan. Èsoro nyambelli sapè, tanya'na detail. Sapè apa? Mosa, tanya'aghi sapè apa? Yâ, mon la sapè, sapè. Sapè Madhurâ, sapè Bali, sapè mèra, sapè potè, yâ pokokna sapè sè kodhu belli. Ta' cocok, sapè model apa jiyâ? Ètanya'aghi polè. Oh, arowa ca'èpon sapè sè lempo, sapè sè ghi' parabân. Bârnana apa, Mosa? Ya Allah, jhâ' la sapè. Mon nyarè sapè parabân, sambelli, marè urusan. Kèng Bani Isra'il nèka ta' cokop. Bârnana apa? Èjâwâb bi' Allah, bârnana konèng, enga' emmas, mon èlebur paddhâng. Mon èpaddhâng, mon ècengngo', lebur. Mon èlebur cengngo', mon ècengngo' lebur. Konèng, konèng enga' emmas jiyâ konèng. Ma' rowa yâ. Ghi pon. Èsarè, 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 tarètan sè andi' ka'dinto. Sapè sè bârna konèng, emmas, lebur, yabâs, rajâ. Ka'dinto tarètan andi'na ana' yatim. Andi'na ana' yatim. Èbelli, tarètan. Èbelli. Berrâ'ân ka'dinto, tarètan, saberrâ' ketika, napa, tarètan? Ketika kolè' nèka ampon èkolè'è, kolè' nèka èampar, pas èyessè'è emmas, sakèrana bisa notop, règhâna nga' ka'rowa. Bârâmpa M, yâ? Hah? Mon mangkèn kan ngangghuy kertas kan, ghi? Tompo', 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 ghâmpang. La bânnya'. Apolè bhâsa Indonesia. Awuh. Ollè bânnya'an malolo. Ollè bânnya'an malolo. Sajuta 10 lembâr. Salang la èporop neng Saudi, sajuta. Kaulâ ka Saudi, engko' neng dinna' sajuta. Awuh. Mellè sotona sapa? Sotona Enno nèka pon banjir ngara. Sajuta. Insyaallah cokop ghâbây dhâ'âr empèyan kabbhi nèka. Orèng napa' neng Arab, tarètan, dhâddhi 200, 200. Dârâghân, ya. Mangkana mon bâdâ jamaah umroh atanya ka kaulâ, "Bib, nyango sanapa mon umroh nèka, Bib?" Ta' onèng kaulâ, Pak, napa can empèyan. Karna neng travel nèka pon dhâ'âr èjamin tiga kali. Hotel nyaman tèdung. Nyangowa bârâmpa ta' onèng. Ngoca' 10 juta mon orèng nèka mellè emmas 10 gram, yâ korang. Ane iyâ, yu. Mellè arèya, iki relatif, napa can empèyan? Nyango 5 juta, cokop, cokop, 10 juta, cokop, cokop, napa can empèyan? Nèka pas tarètan koin emmas dinar, koin emmas dinar. Satompo'an daripada kolè'. Lah, dâ' remma carètana? Ma' pas bisa ana' yatim ka'dinto andi' rejekkè. Andi' rejekkè, rajâ nga' nèka, tarètan. Subhanallah, yatim ka'dinto, tarètan. Lambâ' ghi' bâdâ eppa'an. Eppa'an nèka ngobu sapè nèka. Ngobu sapè nèka, pon. Ngobu sapè. Ketika sudah di akhir hayatnya, eppa' nèka ta' andi' harta laèn kecuali sapè ghellâ' nèka, pon. Ta' andi' harta laèn kecuali sapè. Subhanallah, sè eppa' nèka, tarètan, pas entar ka tegghâl, entar ka sabâ, entar ka alas, entar ka alas. Ya Allah, ka'dinto sapè adalah harta saya satu-satunya, sè mè' pola, ya Allah, sapè nèka bisa rajâ, pas sapè nèka bisa ghâbây kaodi'na ana' bân binè kaulâ paghi' mon ampon bhuto pèssè. Kaulâ matoro' ka ajunan. Èpatoro' ka Allah. Yo, kèdingngaghi, èpatoro' ka Allah. Patoro' ka Allah, èsabâ' neng alas. Yo, col. Patoro' ka Allah. Ya, ya. Nèka mon ana' kaulâ pon rajâ, ya Allah, nèka pon ghâbây biayana. Subhanallah, ana' nèka beranjak dewasa, remaja, remaja, remaja dewasa, bhuto kalakowan, pon terro nyarèya pèssè. Sè ibu pas ngoca', "Cong, cong, cong, cong. Coba bâ' entar ka alas, cong. Alako neng alas, cong. Nyarè kaju, nyarè apa. Arowa lambâ', cong. Arowa lambâ' eppa'en bâ'en matoro' ka Allah, èpatoro' ka Allah. Sapè rajâ, Cong. Mungkin la satèya la bellung, apa, 8 taon la pastè rajâ la, Cong. Coba jengok sarè neng alas, Cong. Mon bâdâ sapè ro bârnana emmas dâ' iyâ dâri, arowa andi' bâ'en, Cong. Sambi dâ' enna', Cong. Èngghi, Bu. Èngghi. Subhanallah, ana' nèka lako. Entar ka sapa? Iyâ la nyaman rejekkè. Pa-apa bhâi mon la èpatoro' ka Allah, pastè èpabâli. Bahkan bânnè ghun bâli, tarètan, ollè ngasèlè bânnya'. "Wa ufawwidu amri ilallah, innallaha basirun bil ibad." Bân kaulâ, ya Allah, matoro' abâ', harta, ana' poto, santrè, sakabbhiyânna dâ' ka Allah, karna Allah Maha Melihat dâ' ka kabulâ-kabulâna. Ollè. Èsambi ka kemmisan, èangghep la satèya. Èsambi ka kemmisan. Napa' neng kemmisan nèka bâdâ malaèkat ètugas bi' Allah soro nabâr. Eh, malaèkat, tabâr, wa. Napa, ya Allah? Tabâr 30 juta. 30 juta. Oke. Ngoca', "Sanapa nèka sapèna sampèyan, Dhi'?" "Nèka kaulâ ca'èpon ibu èsoro juwâl 10 juta." Can ibu èsoro juwâl 10 juta. "Iyâ la, èkalangko' 30 juta. Mungkin kadâ' kaulâ rembhâghâ ka ibu. Mungkin kadâ' terro arembhâghâ bi'." Mon sampèyan dâ' remma? Ta' osa rembhâk la, yu' la dâ' remma acara rèya. Jhâ' ta' ngarè', tarètan, ta' ngarè', ta' mellè rebbhâ la nemmo. Sapè rajâ, napa biaya? Ètabâr 30 juta. Tan, tan, tan. Kaulâ tanya, kaulâ nyarè ridhona ibu. Mon èridhoi bi' ibu kaulâ, mon èridhoi bi' ibu kaulâ, buru èjuwâlâ 30. Ghi, pon. Tèman, pon. Marè. Kadhu kalèna tarètan atemmo polè. Kemmisan sattowan. Bucor. Atemmo polè neng bucor. Atemmo bi' malaèkat, "Cong, dâ' remma, Cong?" "Èngghi, ibu ridha, ibu ridha èjuwâl 30 juta." "Iyâ la, Cong, yâ èbâjârâna 60 juta." 60 juta. Bâ'na ma' naè' polè, engkèn kaulâ tanya'a polè, tanya ridhona ibu kadâ'. Mon engko' jiyâ la. Salaman la, Kang, ayo pèssèna kor la ta' èotang, Kang, gitu ya. Kèn, kaulâ tanya ibu, nyarè ridhana ibu. Palèman polè tarètan sampè' ka pasar, apa polè jiyâ la? Hah? Sennènan. Maron. Sokè. Ojhâ' jhâun, yo. Hah? Napa' neng pasar Sokè nèka pas ibu rè ngoca', "Cong, ajiyâ, Cong, ajiyâ bânnè manossa, Cong, sè nabâr. Ajiyâ malaèkat. Mènta'a bârâmpa bhâi, èbâjârâ bârâmpa bhâi, tarèma la, Cong. Tarèma la." Ètebbhâk kadâ' bi' ibu. Aro malaèkat, Cong, bânnè manossa. Ma' bâdâ nabâr, jhân ètèngghi'i. Aro malaèkat, to, Cong. La bârâmpa bhâi mènta, bâghi, dhuli bâghi. Èngghi, ya Allah. Èngghi, èngghi, Bu, èngghi, Bu. Empèyan ridha, èngghi, engko' ridha la. Pokokna bârâmpa bhâi orèng rowa majâr, berri' la. Ternyata neng pasar ghellâ', neng pasar napa? Napa dimma la? Sokè. Neng pasar Sokè ka'dinto tarètan, pas malaèkat nèka pas ètemmo. "Bâ'na malaèkat, Lè', iyâ?" Can sè ana' rè. "Bâ'na malaèkat, yâ, Lè', iyâ?" "Iyâ, Cong." "Ma' tao sapa ngabâlâ, Cong?" "Tang ibu ngabâlâ mon bâ'na malaèkat, tadâ' orèng nabâr, sajân larang orèng nabâr nèka, pastè sajân modâ. Empèyan pastè malaèkat," can ibu. Torè pon ètabâr sanapa? "La, la, Cong, dâ' iyâ, Cong. Arè marèna bâdâ orèng dâteng ka bâ'na, bhuto sapè rèya. Modella rè tadâ' polè. Sèttong, Allah nyèpta'aghi rèya lagghuna. Tadâ' polè la, Cong. Nah, terros, mon arowa nabâr, Cong, kabâlâ. Kabâlâ. Règhâna sagulungan daripada kolè'an sapè. Bârâmpa milyar, pokokna pèssè rowa bisa ètotop ngangghuy rèya. Sabânnya'an kolè' jiyâ la, Cong. Kabâlâ. Subhanallah, tarètan. Dâteng orèng sè parkara kalabân Nabbhi Musa ka'dinto, tarètan. Dâteng bân cocok dengan sapè hal tersebut, èbâjâri ta' osa nabâr. Barokana nyarè ridhona orèng. Dhâddhi lagghu' mon bâdâ sè entar ka pasar, la kèdingngaghi jhâ' ghellâ' kadâ'. Mon bâdâ sè entar ka pasar, nyarè ridhona orèng seppo kadâ' nyabis lu. Bu, entar pasar, nyabis 50. Bu, entar ka pasar, nyabis 100. Mè' pola jhâlân rejekkèna ka'dinto tarètan èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng bâdâ orèng lakè', orèng lakè' nang pasar mènta ka ibu, endâ' remma. Ter moghâ èpalancar rejekkèna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana rèng seppo kaulâ sareng ajunan ollè kaodi'ân sè istimewa. Barokana orèng seppo mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan èpadhâddhiyâ ana' sè bisa abhâktè. Tarètan nyo'on sombhângan Suratul Fatihah kaangghuy almarhum Bu Surarti. Nyombhâng kaangghuy pembangunan proyek sè è dhâjâ kassa', tarètan, alhamdulillah. Ampon lastarè kamar, ghi' èmolaè ngangghuy bidik, tarètan, bân jhughân bi' jeddhingnga. Alhamdulillah, ampon lastarè kabbhi. Du'aaghi proyek selanjutnya nèka ghi' maghâr, tarètan. Ter bânnya' pèssèna, tarètan, ghi. Du'aaghi sehat wal afiat ala hadhihi niyah, wa khususan la Bu Surarti. Jami' walidina walidikum amwatina wa annallahu yataghassyahum birahmah wa yaghfir lahum. Annallahu yaj'al fakakana minan nar, itrana minan nar, najatana minan nar, bu'dana minan nar. Yaj'al qabrahu rawdah min rawdatil jinan, wa la taj'al hufratan min hufarin niran. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi, wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Mudah-mudahan.